disons, sur une note pas forcément pessimiste, mais... En déshérence, aube orageuse d'été finissant. Il arrivera un jour où je n'aurai plus envie de m'échauffer les sangs, du sauve-qui-peut de l'indifférence de la nuit qui m'environne parfois. Même plus les larmes aux yeux, anesthésiée, prête à entendre, convaincue par doux conditionnement, rabâchage, image, témoignage, pilonnage, séduction, insinuation, persuasion. Ayant baissé la garde, je perds pied dans des croyances anciennes qui n'ont plus cours. De quelque côté que je me retourne, ça se détourne, se retourne, ça se flotte, ça disparaît. Mes vieux combats, mes vieilles lunes désespérées, adieu. Vieille chose flasque, par quel bout, à quel crochet t'éperonner, te retenir et t'accrocher. T'accrocher? Mais pourquoi? Tu sens que c'est le moment. Vas-y. Ce monde n'est plus le tien, tu l'as dit. Lâche prise, ne sois pas lâche. On te retrouvera un jour dans un brin d'herbe, dans un oiseau, dans l'écume de l'eau, et on te saluera. Tu souffres, sauve-toi. On te laisse partir. Tu éviteras, merci, pour nos yeux, merci, l'image bosselée, déformée d'une naufragée. Merci, pars, on pleurera, pars, on te gardera là, une petite place là, à gauche là, en haut là, dans le cœur, pars, cœur gros de toi, alors tu t'épureras, tu brûleras, tu te consumeras, nous te disperserons, libère-nous de tes vieilles lunes désespérantes, pars en paix. Au réveil, il était midi. Haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit lac qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et à nul baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nuit, pâle dans son hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur la poitrine, tranquille, il a deux troncs rouges au côté droit. Ouais, je fais par cœur depuis très longtemps. C'est un poème de Supervielle. Et c'est un souvenir qu'en 77, pas aujourd'hui, j'étais prof, j'ai fait un petit remplacement de prof de français, et j'ai eu le bonheur de faire apprécier ce poème à des gamins de 13 ans en troisième. Puis j'avais deux autres classes, et les autres c'était après 13 ans, la puberté c'est la guerre. Donc c'était pas la peine. Donc là c'était pas la peine. Les gosses ils parlent bête, enfin, ils rient fort, ouais, bon, on connaît tout ça. Bon. Toi tu connais ça. Hein, bon, donc soleil. Soleil, un petit homme est là sur ton chemin, et tu mets sous ses yeux ce qu'il faut de lointain. Soleil, sauras-tu jamais un peu de ce qu'il pense? Ah, tu es faible aussi, sans aucune défense, toi qui n'as que la nuit pour sillage, pour faim. Et peut-être que Dieu partage notre faim, et que tous ces vivants et ces morts sur la terre ne sont que des morceaux de sa grande misère. Dieu toujours appelé, Dieu toujours appelant, comme le bruit confus de notre propre sang. Soleil, je suis heureux de rester en réponse. Ta lumière suffit, qui brille sur ces ronces. Si je pouvais du moins te faire un jour chérir, je cherche autour de moi ce que je puis t'offrir. Si je pouvais du moins te faire un jour chérir, dans un matin d'hiver, ta présence tacite, ou ce ciel dont tu es la seule marguerite. Mais mon cœur ne peut rien tout gosse. Il est sans voix, et toujours se battant pour s'approcher de toi, et toujours à deux doigts au-dessus de ta lumière, elle qui ne pourrait non plus le satisfaire. Bon et séduit le papillon. Mais l'orage surgit et vient troubler la paix de leur amour muet. Les pleurs de la pluie ternissent leur couleur et le vent sans pitié fait fuir l'amant rêveur. Mais le deuil terminé de l'hiver enneigé, la sève de la vie renaît et nourrit le bouton prometteur. Et la fleur s'épanouit sous les douces caresses du soleil de midi. Fleur de femme ne se fane qu'une fois l'an. Au retour du printemps viendra en son cœur
Un papillon gourmand butinait le bonheur. L'Inde aux deux visages. Il y a les hommes et les garçons, au regard noir et profond. Ils nous observent en silence, sans un sourire, sans un mot, sans la moindre question. On y lit un reproche et l'incompréhension. Je suis la honte, la femme libérée. Il y a les femmes et leurs filles, lumineuses et souriantes, tendant les bras timidement. Le regard tendre et pourtant triste, rempli d'espoir, fait d'illusions, comme une promesse que l'on attend. Je suis le rêve au parfum d'égalité. Tous ces enfants marchant pieds nus, provocateurs, la main tendue, pour un crayon ou un savon, un peu d'argent, quelque aliment. Je suis l'image d'une autre vie. Marbres blancs étincelants, malachite et cornaline, turquoise et lapis-lazuli, florilèges en pierre, et la misère, la misère.